Bona tɛtɛ na bona yeyɛndɛ dindolo na musango babe dongolasu o dina la tɛtɛ muna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowɛ lasu obon bunya di manɔŋgɔ ndé Yesaya mwǎnɛ́ na ewɔ́ mwembá ɗôm na mɔɔ́. Ndéná di malaŋgamɔ́ esɛlɛ́ bisɔ́ dílɔ́ŋgi lóɓa lé ndolo a kɔti pɛmba 57. Loba lé ndolo akɔti pɛmba loba lé ndolo atɔ́ndi mba na makwala pɛ́tɛ́ loba lé ndolo loba lé ndolo atɔ́ndi mba. Mɔ musunge eda mabwá bɛ́nio la mayámáō mɔ́ ndí ó súŋgea mba na makwala pɛ́tɛ́ loba lé ndolo loba lé ndolo atɔ́ndi mba. Na masesáwa ndola bwíndéya na masesáwa olóŋgɛla na makwala pɛ́tɛ́ loba lé ndolo loba lé ndolo atɔ́ndi mba. E wendolo na mbálɛ otɔ́ndi mba. Namsɛ́ mbá toŋgoyano ealáŋgɔ ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Yesaya mwǎnɛ́ na ewɔ́ mwembá ɗôm na mɔɔ́ ótên é teláɓɛ ná. Ombwá ɓaliŋgánɛ́ wǎ ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛndɛ́ ɓwá isɔ̂n, ɓá sámbwa. Ɓatáŋgánɛ́ wǎ ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛndɛ́ nyama ɓá búmba. Amen. Ɓándoló ó Kristo ɓên byala ɓé ndé byala ɓéná tɛtɛ́ á pásɛ́lɛnɔ́ ónyólá ɓona ɓáō ɓá ɓɛsɛ ɓéná ɓá ɓáŋgí jówɛ njimbidí ndé ɓá pɔsɔ́ ndé mɔ́ lóɓa muwekedi. Ɓá ɓɛsɛ ɓéná ɓá ɓáŋgí jówɛ njimbidí ndé ɓá pɔsɔ́ ndé mɔ́ lóɓa muwekedi. Yésu tɛna o sí pɔŋgedi owa mɔ́mɛ́nɛ́ malóɓa má pɛ́pɛ ŋga mɔní ŋga ŋgínya ndé ó mɔ́ŋgɛlɛnɔ́ ná o ɓɛ̂n ŋga dibíɛ́ na ebíŋgí kanyay á jaɓea ó timbísɛ́lɛnɔ́ malóɓá mɔ́ŋgɔ kɛ́ o titímulɔ́. Nde ye tɛna ó njeyɛ́sɛ̄ yɛ́ ná lóɓa á māɓolanɔ́ owá mɔ́ ndé a díá owá lóɓa ná tó ílɔ́ŋgɔ dí díá dí malámbɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ó seŋganɛ mɔ́ bíá ná lóɓa mɔ́ ná. Ombwá ɓaliŋgánɛ́ wǎ ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛndɛ́ ɓwá isɔ̂n ɓá sámbwa. Ɓatáŋgánɛ́ wǎ ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛndɛ́ nyama ɓá búmba. Alianíka kambaka ŋgɔ́nyá lɔndɔ o sí esɛ́lɛ́ eɓé tɔ́ mídíyó ɓá pamblánɛ́ owá eɓánjá lóɓa a tɔpí tɛ́ a lóndɛ́ pɛ́ eyala áō. Mɔ́ ndé a tɔpí dina láō dí sésabɛ́ ó loŋgɛ́ lɔ́ŋgɔ́ ó Kristo Yesu nyá búndea. Amen. Esɛ́lɛ́ ná ɓolewá masóma Yehova lóɓa lá loŋgɛ́ ónyólá eyala loŋgɛ́. na dikaki lá mbáki. Léyɛ bisɔ́ lánga mambo kapóndá dibiɛlɔŋgɔ ndé na ɓolanɛ mɔ́ kapóndá mudí mɔ́ŋgɔ musaŋgi. Tɛtɛtɛ́mɛ́ owa ndé o tɔpí, á tɛtɛ́mɛ́ ó dibisɛ ɓaásíŋgedi ɓá ɓaɓolɛ́ɛ́ owá mudumbu. Á tɛtɛ́mɛ́ ó dibisɛ mudumbu na búwa ɓeloŋgi ɓá ɓatɛ́ŋgɛ́nɛ́ mbíya mí ɓákɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na owá. Á tɛtɛ́mɛ́ etɛ́mɛ́ ó dina lá Yésu Krísto. Tɛtɛtɛ́mɛ́ ó musɔŋgí mwá ɓá ɓéná ɓá lakísángbwá tɔ ɓá ɓɛ́ ndé ó téte na mlɔ́ mwá ɓaɓóedi tɔ ɓato ɓá ɓeboa tɔ mikúsa na ɓána ɓá nyué tɛtɛtɛ́mɛ́. Tɔ é ɓɛ́ ndé ɓá ɓéná ɓá tsákáɓɛ́ ɓé musɔ́lɔ́kí ɓá timbíbɛ́ etɔm ó ɓóŋgwa ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ɓá na wá ɓé dinɔ́ ɓaɓɔ́ tɛtɛtɛ́mɛ́. Tɛtɛtɛ́mɛ́ ónyólá mbia tɛ́m ɓodí mɔ́mɛ́nɛ́ na owá. Tɛ́mɛ́ ónyólá ekombo é ɓodí owá epólo. Nde tɛ́mɛ́ wɛ́ŋgɛ̄ tóɓótóɓó ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ̄ na tɔ njé nde na tɔ njá ɓá mátakisɛɛ́ mɔ́ tɔ ɓá ɓéná ɓá māɓolɛɛ́ ɓaá mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólá eɓoláŋgɔ ɓá kusɛ njé eyaláŋgɔ ébúsísɛnɔ́ ó Krísto Yésu nyá búndɛ́á ná ɓaɓolɛ́ɛ́ owá. Ɓémbe kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ eyaláŋgɔ na ɓelóndídí ɓáō ó dína lá Krísto Yésu saŋgó. Amen.